Mwĩthukĩĩsya nĩkwatya nĩ wa mũka nesa, vaa nĩ Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ twĩ wa katatũ wa matukũ 21, mweinĩ wa mbee mwakanĩ wa 2026. Nyie nĩtawa Stephen Mwema, karibu nthĩnĩ wa kĩlungu kya Amũka mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Na ĩndĩ twambĩĩsya kũnengeleelya vilingi wa maũvoo. Kuma vau, nĩtũũsisya maũvoo ala manengetwe ũito mathangũnĩ maitũ ma kĩla mũthenya, na ĩtina nĩtũũtwaĩsya ũneenani witũ wa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Na ĩndĩ twambĩĩe na vilingi wa maũvoo. Mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Kiharu, Ndindi Nyoro, nĩwakũlya mbunge ya katĩ kũkũĩsya ĩseso ya kũthoow'a kwa kĩlungu kya 15 kya share sya silikalĩ kambuninĩ wa mĩkũmũkanĩlye wa Safaricom. Aineena ĩla ĩvikĩte mbee wa kĩkalo kya vamwe kya nzama ya makoani ma mwene nthĩ kana public debt, na ĩla ya kĩnandũ kana finance, Nyoro nĩwasya ũthoosya ũũ wakatĩĩwa nĩvatonyeka nthĩ ya Kenya ĩkakosa ũkũmũ ĩũlũ wa kambuni ĩno ĩvindanĩ yũkĩte. Mũyumbe ũũ nĩwendekethya kambuni ĩĩ ĩvindanĩ yũkĩte, kana nĩwendekethya kambuni ũthoosya wa, nĩwendekethya kambuni ĩno ĩvindanĩ yũkĩte, na ũthoosya ũsu wamba ũkwĩw'a vandũ va ĩlungu ya myei ĩlĩ, na yĩimanthĩwa athooi matonya kũthooa kwa mbesa syĩ ĩũlũ wa ila kambuni wa Vodacom ũkũthooa. Mwaka Mweũ nũkũtũelesya. Kĩte mbee wa kĩkalo kya vamwe kya nzama ya kĩnandũ na ĩla ya makoani ma mwene nthĩ mbungenĩ ya katĩ, nzama ila siendee na kwosany'a mawoni ma ene nthĩ na ene ianda kĩvathũkany'o ĩũlũ wa ũthoosya wa shares sya kambuni wa mĩkũmũkanĩlye wa Safaricom. Mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Kiharu, Ndindi Nyoro, nĩwakũlya mbunge ya katĩ kwamba kũũngamya ĩseso ya kũthoosya shares ithi, na vala woolota mavũthi nthĩnĩ wa nzĩa ila inatũmĩkie kũmantha athooi ma shares isu. Of the announcement of this deal, it came in wholesome. This is not how even transactions have been done previously. You come and bombard the market with information, and then immediately you are already announcing the price. So who determined that price? Beyond the market, can we get the government of Kenya, when they conceptualized this issue of selling our stake, which valuation methods did they employ? Who did they hire to do the valuation? When did they hire those people? Because listening to the proceedings in the previous appearances, I heard about KCB and a framework contract. But Chairman, I would want to see that framework contract. Ndindi nĩwawetaa kana ketha ũthoosya ũũ nũkũendeea, ve na mũisyo wa silikalĩ ĩkasya mbee wa silingi bilioni 100 kumanwa na anene ma silikalĩ kwĩthĩwa na mawendi ma kĩmbene. So we are here talking about 204 billion, but the net amount of money we are actually getting as Kenya is 104 billion, because 100 billion shillings is already lost in conditions precedent. Chairman, if there is one thing that you have to stop, is that one. Because there is no basis. We are here committing our country for the next 25 years. And I'd want all of us to add 25 years to the age that we already have. And we commit that we can continue answering these questions. That we committed Kenya to a loss of 100 billion. That we are willing to answer that question until, if you are 40, you are 65. And what is the basis of even this condition precedent? It is just absurd, Chair. And this must stop. Nyoro nĩwaumbũla kana ũthoosya wa shares ithi sya silikalĩ ta wakũniwe kĩmbithĩnĩ, na vala ala me na mũvango wa kũthoosya shares ithi makomanie na mavangĩĩa thooa matasyaĩtye kĩwango kya ilovia ila itoetye. And some of these conversations that were done, that we take this discussion and this transaction so light that we were doing phone calls. Phone calls where Kenya is losing 100 billion shillings, that make this letter to the, you know, when the transaction happened, Chair, it was a hurry because I thought this is the only person who can bail us out because we are nearing election, we need money. You want to sweeten the deal. In the markets, we say sweetening the deal so that, okay, I'm selling this cow, but I'm also selling with the calf. You try to sweeten. So the condition precedent we gave is actually bigger than what we are selling. So we lose money on one hand through CA, one on licenses, five of them. Livoti ya vilingi wa maũvoo nĩ ta wa Mwaka Mweũ. Tũsonga na mbee, ve na vata wa atongoi ala asakũe kũthũkũma mwene nthĩ kwa wĩananu na kũnyaĩĩkĩsya ene nthĩ onthe maendeeo, ĩndĩ ti kũvathũla isio imwe kumana na mĩsingi ya ũkũni wa kula. Ũu waneenwe nĩ Stella Nzembi, ũmwe wa ndongoi sya aka kuma Kangundo, ũla wakũlya silikalĩ kwĩsĩla mũvĩa wa kĩsomo yose na ũito kũminwa kwa kĩmanyĩsyo kya Kyevaluki Vocational kwa Kathũle, kĩla kyambĩĩiw'e nĩ silikalĩ ya katĩ na kyatiiwe ĩtina na amũika ma Kangundo meũlasimĩka kũenda kũsomea isio sya vaasa. Stella ĩngĩ nĩwakũlya silikalĩ ĩmanthe ũsũngĩo wa kũtũa wa kũmina mathĩna ma amũika na kwongela myanya ya mawĩa. Boniface. Ineenea kĩsionĩ kya Kĩthĩinĩ, Stella Nzembi awetana ve vata atongoi maendee na ũthũkũma mwene nthĩ kwĩanana na mawatho ala mamathĩte, nĩngĩ kũeka ũvathũla isio imwe na kũkunĩkĩla maũndũ ala makwamie tene na mataaĩsa ũminũkĩlĩlw'a makonetye maũndũ ma maendeeo. Vaa inengane ngelekany'o na kĩmanyĩsyo kya kwa Kathũle kĩla kĩoneka kĩendee na ũtheea nthĩ na kyaĩlĩtwe kĩitethya ũtalo mũnene wa amũika. Ngalĩko ĩĩ nĩnĩsĩ ve polytechnic yakomie vaa, na ĩkomete nũndũ ũla twanengie kĩvĩla ndakũlasya. Na no ngwĩsa kwĩta o andũ ma kĩsio kĩĩ twĩkalany'e nthĩ na twĩsisya nĩ kyaũ tũtonya kwĩka. Aiweta kana kĩsio kya Kangundo kĩna kĩmanyĩsyo kĩnene kuma kwĩ silikalĩ ya katĩ, na kĩla kĩvo kyaĩlĩte kwaĩlw'a kũtethya amũika kwĩthwa aingĩ maenda masomo ma kĩũvundi kũmatetheesya kũkita na maũndũ ma kĩmĩkalĩle. Nesila vaya Katine, nona Katine Polytechnic vaya Tala. Na polytechnic ĩsu wasisya myako ĩla yũkĩlĩtw'e kũu, nĩ myako mingĩ vyũ. Myako tweekĩa polytechnic ĩno yitũ ya vaa kwa Kathũle ĩtonya ũkĩlya kĩsio kĩĩ kitũ vyũ. Maũndũ ma ũteti maendee na kwĩkinyia isionĩ kĩvathũkany'o kwĩyũmbanĩsya ũsakũani ũla weteletwe wa mwaka wa 2027, makũlya ene nthĩ kwĩthĩana nĩmaendeea na ũthũi ma atongoi na kũmakunĩkĩla nesa, kwĩthĩa kana nĩmasakũa atongoi ala maĩlĩte na matonya ũthũkũma mwene nthĩ na kũveta mathĩna ala me katĩkatĩ wa mwene nthĩ, kwĩ kũsũngĩa kĩo kĩla kĩkumĩlĩte amũika kũmamanthe ũndũ wa kwĩka. Na kwoou nĩnamũkũlya kwa ndaĩa, o twĩĩsilya na tũiendeea kwĩtya kula sitũ, tũikethukĩĩsye andũ maitwĩa ala matwĩkaa, tũwetei ala mekũtwĩka ĩvinda yĩĩ. Mathĩna me vu, tũisyoke ĩtina tũkambĩĩa o ngima twanengawe ĩvinda yĩu. Twenda kũya ila tũnengwe kyaũ, na tũisisya 2027 andũ ala makeka ata makatũtethya. Twĩ na mũika mwingĩ ũte wĩanĩ ndatĩkanĩ ĩĩ tũũneena. Na twasisya location ĩla tũnengawa nĩ mbesa mbingĩ vyũ, itonya ũtethya kĩsio kĩĩ na ĩkatũkĩlya vyũ. Kuma Kangundo kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Vamwe na our village managers, mũke ithyonthe twambe osa visa, na ĩndĩ kuma vuvu tũiendeea. Wĩtano ũmwe kwĩ atongoi ene ianda maũndũnĩ ma kĩsomo vamwe na andũ ma ngoo ya ũlau kwĩyumĩlya na kũtetheesya mũmanyĩw'a ũmwe kwa ĩsyĩtwa Christine Maria kũlika sukulu wa secondary wa 8 wa Mũlango ĩtina wa kũkosa visi, kĩndũ kĩla kĩkĩte ndoto yake ya kũendeea na masomo mũisyonĩ. Christine anakwatie point 58 mũtianinĩ wa KJSEA, vala asyai make mekũlya ũtethyo matetheew'e. Onesmus. Mũmanyĩw'a Christine Maria Simon kuma Matinga, ĩla ĩ Kĩvaanĩ kũya Mũtongunĩ kĩtĩ kya ũthũĩlonĩ wa sua, na ũnasomea sukulunĩ wa mũsingi wa Matinga Comprehensive na akwata points 58 ĩũlũ wa 72 na kwoswa sukulunĩ wa 8 wa Mũlango. E o mũsyĩ na vai wĩkwatyo o na ũmwe wa kũlika sukulunĩ wa 8 wa Mũlango. Kĩĩ nĩ kumana na ũsũe kũmantha ũtethyo wa kũmũtwaa mwana ũũ sukulu na waa na yu ekũlya atetheew'e no kana atwae mwĩsũkũũe sukulu. Kana kaa nĩ kamwĩsũkũũa ka mwĩĩtu wakwa. Yĩla kana kanavĩtie, nĩnaendie maovisinĩ na mambĩa nĩmosũĩtye, nĩnakũlya kwa ndaĩa, nĩnang'ang'anie na mwana kũthi sukulu primary Matinga. Na yu nĩendaa mũmbĩthukĩĩsye kwa ngoo ya ũlau, mũndetheesye mwana ũũ kũthi sukulu. Christine enda kũsoma atw'ĩke ndakĩtalĩ wa ũthĩnzi, vala ndoto yake ĩtonya kwĩanĩa alika kĩlasinĩ, na kĩla kwa oyu ũkwona ne kĩvindu kĩnene mbee wake, na ekũlya avikie na kũtetheew'a nĩ andũ ma wendi mũseo no kana atonyelele sukulunĩ wa 8 wa Mũlango. Nĩnasomea Matinga Comprehensive School, noosa 58 points, na na place wa Mũlango. Namina masomo nĩtw'ĩke neurosurgeon. Na nĩkũlasya, nĩ kwa ndaĩa, nĩngũkũlya andũ ma ngoo ya ũlau na atongoi mavikie kũndetheesya nĩnga report sukulu. Mũmanyĩw'a ũũ ethĩĩtwe ayĩkala na ũsũe na kũsomethw'a nĩwe sukulunĩ wa mũsingi wa Matinga, vala asyai make makũotwa kwĩthĩa mate na ũkwati wa kũmwendeesya mbee na kĩsomo, na yu ekũlya avikie na kũtethew'a nĩ andũ ma wendi mũseo, makanisa, atongoi na sukulu wa Mũlango ũvikie na kũmwĩtĩkĩla no kana kũendeea na kĩsomo na kwĩanĩsya ndoto yake. Mwana wakwa oyu nde na kĩndũ o na kĩmwe ũtonya kũthi nakyo sukulu. Inyia-ake ethaa eũvalũa, mũthenya wa ũkwata kĩvalũa, mũthenya wa kĩkwaa, na yu ndona kĩndũ. Nyie nĩkũlasya mũndethye kwa ngoo ya ũlau. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, twĩsonga na mbee. Asyai kuma Mbooni mena ũndũ wa kũtanĩa ĩtina wa mũmbunge wa kĩlio mbunge kĩĩ Erastus Kĩvasũ kũnyaĩĩkya kĩmanzi kya silingi milioni 75 isionĩ syĩ kĩvathũkany'o kũũngamĩa ngalama ya kĩsomo kya syana syoo ila nĩ amanyĩw'a ma sukulu sya secondary na imanyĩsyo sya ĩũlũ vaa Kenya. Ĩtina wa kũvingũa ĩseso yĩĩ yu, ũnyaĩĩkya wa mbesa sya bursary Kĩvasũ nĩwaelesya ũndũ wa kusũsya mathangũ ala mekwĩthĩwa mainewa na aitavya asyai vata wa kũtwaa syana masukulu ala syĩtĩtwe. Titus. Ũũ nĩw'o Kĩvasũ weethĩwa akĩthokw'a kĩsionĩ kya Kalĩmanĩ kũya Kĩsaũ. Asyai na amũika kuma kũndũ kwĩ kĩvathũkany'o nĩmaendee na kũelesya kwĩanĩwa kwoo nĩ ũai wa mũvothi ũũ wa bursary Mbooni. Ũtanu mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ ũũ, nũkĩte kwosa mbasali kũla kwĩsĩ ũnenganawe nĩ Mheshimiwa Erastus Kĩvasũ wa Nzioka. Na nyie nĩnĩw'a navĩtũkĩwa nũndũ wa kwosewa mwana asomethw'e kuma grade 9 mũvaka grade 12. Nĩna mũvea kwa Ngai. Twĩ na ũtanu ithyĩ ta andũ ma Mbooni, nũndũ nĩtalaũjĩwa nĩ Mheshimiwa witũ bursaries ila ũnenganae kwa wĩthĩanu na vate kyendi. Kĩla mũndũ ũla wausũsya nũkwataa mbesa, kethĩa syana sitũ nĩsyatetheka. Na nĩtĩ na wĩkwatyo ũmũnthĩ, forms ila tĩkwosa vaa mbee wa 600, kĩla mũsyai nũnũ benefit kuma project ĩsu ya bursary. Nĩtawa Joyce Peter wa Kĩthome kuma Wĩmanzi Village, na nĩna ũtanu nũndũ wa mũtongoi witũ, Erastus Kĩvasũ, nũndũ wa kũtũtw'ĩĩka mũno mũno na bursary. Nyie nĩnaĩ na mwana ũnaminie university, ũnaĩ ngalĩ sya Kagumo, na nũneekie nesa ayĩka ĩũlũ wa education, na nũnaminie. Ve ũngĩ already wĩ multimedia, ĩla yĩ ũnũsomea about ũtangasi. Kwoou nĩna ũtanu, noka nĩnĩkwataa bursary, na Ngai nũtũtw'ĩĩkaa mũno. Ũmũnthĩ twĩ na mũyo nĩkwĩthĩwa twa interact na mheshimiwa witũ, Mheshimiwa Kĩvasũ wa Nzioka. Kĩndũ kya mbee nũtethetye anarika mũno, nũndũ nũtũtrainĩte through bodaboda, tũkakwata license na ma license ma ngalĩ. Apart from that, nũkũnĩte syĩndũ sya kũkĩlya amũika, nũtrainĩte referees maitũ, amwe yu meũkũna National League and Div 1. Kĩvasũ nũelesya kana ve na vata wa asyai kũsomethesya syana imanyĩsyonĩ ila syeetiwe kũsomea, aiweta kana iyĩsa kũvalũkĩla imanyĩsyonĩ ii. Nĩanĩe Wanzaũnĩ, na nĩanĩe Wanzaũnĩ, nasomithiwe ĩ mwaitũ na thĩna waĩ mwingĩ mũno, lakini nooka namina sukulu, na namina sukulu natw'ĩka mũtongoi, na natw'ĩka mũtongoi nĩkyo nĩũngamĩte vaa ngĩtethya andũ ma Kĩkĩma, andũ ma Mbooni vandũ ndasyaĩtwe, na ngĩtethya andũ ma Kathũlũmbĩ vandũ ndaumĩte, nũndũ nĩ mũtongoi. We kana kau kaku wĩsĩ kaendete va? Ũikanyima kĩsomo, ũikanyima ũkatwaa sukulu, wĩsĩ kaendete va? Nĩ ripoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kĩlio mbungenĩ kya Mbooni, kauntinĩ ya Makueni, Titus Makau. Mĩsyĩ ya imwana itatũ ila syatiiwe nĩ thayũ mweinĩ wa 10 mwakanĩ mũvĩtu wa 2025 kavindanĩ ka masindano ma ũkanganĩ ma East Africa Ocean Festival, o vamwe na amũika ala mavonokie mbanganĩ ĩsu nĩmakũlya haki ĩkwatĩkane. Maineena ovisinĩ wa mũyumbe wa Jomvu, mĩsyĩ ĩĩ nĩyaelesya kana ĩtina wa kũmathyũmũsya endwa moo, vayĩ aki maakwata kana kũkomana na aũngamĩi ma maũtanu asu, vala makũlya silikalĩ ĩlikĩlĩĩle katĩ nĩ kana makwate aki ĩla yaĩlĩte. Angelina. Maineenea Jomvu kavindanĩ kala matwaĩĩsya kĩkalo kĩ mwanya na ikundi ya kũtetea haki sya mwene nthĩ ya Haki Africa mĩsyĩ ĩna ĩla endwa moo matiwe nĩ thayũ kavindanĩ ka mathaũ ma ũkanganĩ mwaka mũvĩtu, nĩmakũlya haki ya syana syoo ĩvikie kũkwatĩkana maiweta kana nĩsyo inamatethasya. Kwa yote naachia Mungu. Haikuwa mazuri. Kila nikifikiria ile bahari naona tu mtoto wangu aliteseka ndio ipo akufe. Nikifikiria tu venye alikuwa amekunja mikono yake, nasema mtoto wangu alitafuta usaidizi akakosa. Angekufa mtoto wangu. Mtoto wangu alikufa akitambaa ndani ya maji, amekunja mikono. Angepewa zile makoto watu wanapewa, Tom angepoteza maisha yake. Ningekuwa na mtoto wangu, last born wangu, mtu wangu. Wajua sasa, kama kijana wangu mimi ndo nilikuwa namtegemea, alafu aliacha mke na mimba, mke ndo ule tayari najifungua mtoto yule pale. So ushaona hizo changamoto, ambapo tuseme angelikuwa, singelikuwa ashughulikia mtoto wake. Sasa hata mimi ndo nimshughulikie tena mtoto, hakuna haki imepatikana. Ushaona maisha imekuwa tu hivyo ngumu. Sisi wito wenye twatoa tu, yaani hao watoto walifariki wapatiwe haki yao, haki zao. Nĩmakũweta kana ĩtina wa kĩsanga kĩu, aũngamĩi ma mathaũ asu mayavikĩa kwĩyumĩlya na kũneena namo kũvikĩĩa yuyu, vala maelesya kana nĩmatiwe na kĩmako kingĩ ngoonĩ na maũkũlyo maingĩ ma nzĩa ila syatũmĩiwe nĩ aũngamĩi ma mathaũ asu maimatũla mũtĩ vanene kwa kũlea kũnenga syana syoo syĩndũ sya kwĩsiĩĩa na mbanga kavindanĩ kala malikaa kĩw'ũnĩ. Maana sasa alikuwa amefika ujana na nikamwambia, "Mimi nataka uoe." Akaniambia, "Mama, tengeneza nyumba Disemba. Ukimaliza Disemba, mama, nakuletea mkaza mwana." Lakini ameniacha free. Aliniacha na majezi, Tom. Aliniacha na majezi na maviatu. Hakuna kitu ameniacha nayo. Ambapo yeye ndiye alikuwa msaada wangu. Akitapatapa, akirudi, "Mama, nimepata hii, tunakula. Mama, shika hii kwa neema ya hii tukule." Mimi sahihi. Watu wanajua first born wangu ni Shem. Watu wengi wanajua ni Shem. Lakini venye unavyosikianga watoto wa kwanza. Ikiwa si nguvu zetu, maanake tumesumbua sana Kiafrika ili kuweza kujua undani na uhaki. Lakini kwa leo pia wametembelea na wakili wao na tunashukuru pia, na natumai pia hili lengo litaenda vizuri na pia haki itafanyika na serikali pia itasimama na sisi. Ya, kuna pesa ambazo zilitokea, zilipeanwa na, fikiri ni serikali kusaidia mazishi. Lakini kuhusu ile compensation, ridhaa ya wale ambao wamefariki ama wale wameumia, hakuna kitu ambacho kimetokea mpaka sasa. Yu ĩkundi ya Haki Africa nĩyaumya kĩlungu kya mwaka ũmwe kwĩ silikalĩ kũĩva mĩsyĩ ĩĩ nĩ kumana na wasyo ũla yakomanie naw'o, vala maweta kana kĩĩ kyalea kwanĩĩw'a makavikĩĩa kũthakya ĩkoani kotinĩ. Ikiwa mwaka mmoja utapita ama miaka miwili itapita bila ya kuchukua hatua yote, hawataweza kwenda mahakamani, na kuna taratibu ambazo zinataka zifuatwe. Kwa hivyo, kwanza ni ku-organize hizi grupu mbili zizungumze mapema. Ikiwa imeshindikana, ndo tuwapatia ile tunaita demand letter, tuwapatie siku 14. Ikiwa hawatofanya hivyo, tutaenda mahakamani ndani ya ule muda umewekwa kwa sheria. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Amanyĩw'a ma eĩtu 1,024 ma yĩika kuma isio sya Yatta na Masinga kauntinĩ ya Masakũ nĩmatetheka na tũtaũlo twa mwei nthĩnĩ wa ĩseso ĩla yatongoew'e nĩ ovisi wa ndongoi ya amwaitũ Masakũ Kamene Kasimbi, ĩla ĩna kĩeleelo kya kũĩkĩĩthya amanyĩw'a ma eĩtu nĩmekala sukulu vate wia. Aineena ĩsesonĩ yĩĩ, Kasimbi nĩwaasya kana ovisi wake nĩwĩkĩĩte kĩthito kũĩkĩĩthya kana ilovia ila ivathĩĩwe nĩsyatũmĩka kwa ũmĩlu. Ben Mũsaũ nũkũtũelesya. Aineena ĩtina wa kũnengane tũtaũlo twa mwei kwa amanyĩw'a ma eĩtu, ndongoi ya aka kauntinĩ ya Masakũ Joyce Kamene Kasimbi nĩwaweta syana 1,024 nĩsyo syakwata tũtaũlo tũũ kuma Masinga na Yatta, kĩeleelonĩ kya kũmatetheesya ĩvindanĩ ya mwei, na vala waweta mbungenĩ nĩmaendeea na ũsukumĩĩa ũthei nthĩnĩ wa ilovia ila ivathĩawa mĩvango ta ĩno. In Masinga, we were able to distribute, we were able to issue 498 packets of sanitary towels, which will be distributed in the primary schools and the junior primary schools in that area. Then we've come to Yatta, we are at AIC Kithimani, and here we have done the launch of the entire sub-county of Yatta, where we are giving out 526 packets of sanitary towels to be distributed in the schools, primary schools and junior schools around Yatta. Let me say this is a good gesture because our aim kama Mama County is to keep our girl child in school, attend school without period shaming, and to gain that confidence and that dignity that every human being deserves. O ĩngĩ, Kamene nĩwaweta nĩmeũsukumĩĩa kwona ona twana twa tũvĩsĩ nĩtwalilikanwa nthĩnĩ wa mĩvango ta ĩno ĩla ĩmakonetye. There are some challenges that I'm getting, and because they always give their views, and these are views that are very valid, if would increase and if they would get panties and boxers to encourage the boys who are not getting anything, this would be of very much help. And I'm saying the ball lies at our administration up there. Because we as the women rep are fighting very hard in parliament. We saw the kind of money that we had gotten, around 557 million for the entire program. We want to see this money used well. We want to see accountability because I think they came up with reasons of some of the money, 455 million, was used to pay pending bills. Let this time, we don't want to hear excuses of pending bills. That money is enough even to buy for these dear children of ours panties and boxers. Mwalimũ mũnene sukulunĩ wa AIC Kĩthimanĩ Primary, Judith Ng'ere, nĩwaweta yĩĩ ta ĩtambya ĩseo ya kũvetanga aivu kwĩ kana ka kelĩtu, o vamwe na kũete ndaĩa kwĩ eĩtu aya ĩvindanĩ ya mwei. This is a confirmation that the girls are going to be in school. Their confidence is raised. They are even a notch higher in everything. I appreciate the effort of Madam in the county. She has enabled our girls to stay in the school, and it is not even reaching here in the school. Sometimes it's even helping that needy child maybe back at home. Because when they were given one or two, she will never neglect a neighbor or a boy or a child that is there at home. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Mbee wa mwaitũ 30 kuma kĩsio kya Mathĩanĩ wadinĩ ya Kĩtĩsya Kĩthukĩ kauntinĩ ya Makueni na mawĩthyũlũlũko make mena ala mena syana syĩ ungu wa ũkũũ wa mwaka 1 nĩmatetheka na tũtaũlo twa kwova syana twa Pampers vamwe na lĩu wa syana kuma kwĩ ũmwe wa mũika kuma kauntinĩ ĩĩ ya Makueni, Mishake Kelly. Aineena ĩtina wa kũtongoesya ĩseso yĩĩ, Kelly nĩwaweta kĩeleelo kya maseso ta aa ala wĩthĩĩtwe aitongoesya ilio mbungenĩ kĩvathũkany'o sya kaunti ya Makueni me mũamba na kĩsomo kwa mwaitũ kũkonya kũea syana nĩ nzikaĩonĩ sya kũtetheesya kĩthitonĩ kya kwaĩlya mĩĩle ya syana ila syumĩte mĩsyĩ ya ũkwati wa nthĩ, na o ĩngĩ amwaitũ ũkwata kĩsomo kya kũea syana maatĩĩe ũtao wa matakĩtalĩ na kũekana na mĩtuo ya tene ta kũtema ini. Mũlei. Nĩ kavindanĩ kala watongoesya ĩseso yĩĩ ya kũnengana tũtaũlo tũũ twa syana twa Pampers na lĩu wa syana ii sivitalĩnĩ wa Mathĩanĩ wodinĩ ya Kĩtĩsya Kĩthukĩ kauntinĩ ya Makueni. Vala aineena na kameme kaa ĩtina wa ĩseso yu, Mishake Kelly waweta ii nĩ nzikaĩonĩ sya kũtata kwaĩlya ũaya na ũnĩ wa syana ila syumĩte mũsyĩ ya ũkwati wa nthĩ, vamwe na amwaitũ kwĩthĩwa maikwata masomo ma ũaya wa syana na kwĩvetana na mĩtuo ya ũaya wa syana ĩla ĩtonya kũsyũmĩsya ta ũtemi wa ini. The main reason we are doing this nĩ kana twĩthĩwe on a proper succession planning, so that we ensure we have a guaranteed future. Nĩ kana onamo methe me enlightened together with the hospitals and the governments, wĩse kwĩthĩa nĩmapasiwa the information and all what they need for the proper sustenance of the babies. It's also very good that those who are expectant, whether it was by intention or not, to show up in these clinic facilities. The doctors are there willing to help, the nurses are there. It's good so that they can have healthy babies, because there's no need of you hiding somewhere. And then after 9 months, you have a sick baby. You have to call people for harambees and do such some. You can avoid some mistakes. So it's good that people show up in time. We should take away the fear. Be open to them, be open to the friends, and we're happy with the facility because they have come up with a very good strategy of creating groups between the age of this and that in numbers, so that we can encourage each other, we can communicate to each other and share a lot among each other. Ndeto ila syakwata mũndũ nĩ ndakĩtalĩ mũnene sivitalĩnĩ wa Mathĩanĩ Level 2, Dennis Mũtuku, ũla waweta kĩthito kĩla silikalĩ ya Makueni me ngwatanĩo na makundi angĩ ma kĩmbene mekĩte kũĩkĩĩthya syana nĩsyasyawa na syawa vate mathĩna kwasyo na kwa inyia wasyo. Ta community twatũnga mũvea nĩkwĩthĩwa most of the time nĩtwĩthaa na challenges sya socio-economic, vala most of the time iveti ona kũaccess syĩndũ ta ii syĩthaa syĩ mwoko, na nĩtwaneena namo kuhusu o kũaccess services sya sivitalĩ ta kũka clinic ĩla me aito, na umuhimu wa kũatĩĩa diet, na nĩtwa demystify myths ila syĩthĩawa kw'o sya kũkua syana mayo na kũtwaa kwa matakĩtalĩ ma kũya ndũanĩ. Nĩtwama encourage metwĩte sivitalĩ ĩla yĩvo, nũndũ services syĩvo kwa wingĩ, na ndawa menasyo, na ũiiti ũla wa kĩsasa. Amwe ma amwaitũ ala matethekie ĩsesonĩ yĩĩ mayĩkathĩĩa mũno vala menda andũ ma ngoo ya ũlau kwosa mwolooto ũũ. Tũvĩtĩaa challenges mbingĩ mũno sya kũea syana. Nĩwĩthĩaa twĩ na maũndũ, tũvĩtĩa maũndũ momũ mũno kũea syana ino, lakini ũmũnthĩ nĩtwatetheka. Kwanza yu ũmũnthĩ tũyova syĩndũ ila tũnethaa tũyova matukũ ala angĩ. Ũmũnthĩ nĩtũkova diaper, ũmũnthĩ syana sitũ no siũya o nesa ũsũũ, ũmũnthĩ syĩnywa ũla inyusaa. Ĩ, nĩtwasya nĩ mũvea mũnene, na maũndũ ala mwatũelesya syana sitũ kwambĩĩa ũmũnthĩ tũyĩta maini ĩngĩ, twakola ũtema yu, tũkaetaa sivitalĩ, twakua mavu nĩtũkwambĩĩsya kiliniki kĩla mũthenya. Watoto chakula huku ni shida, poverty huku iko juu sana. At least tumeshukuru. They will change their diet today. Aĩmi matwĩka nesa, matũeteae pampers sya syana na syĩndũ ingĩ mbingĩ. Na tũitũnga mũvea nũndũ mwatũetea syĩndũ isu na sababu kũla mwauma mwatũlilikana. Mũikolwe mwathiĩ ndai mũtũetee syĩndũ ingĩ nzeango mbeange wa isu. Mũtongoi TV kuma Mathĩanĩ, Kĩtese Kĩthukĩ, kaũntĩnĩ ya Makueni. Nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Mũsyaĩĩsya, vau nĩvo tũvika mũthya wa vilingi wa maũvoo kĩokonĩ kya ũmũnthĩ. Tina ĩvinda ĩte yasa, tũkomane tũisye mathangũ.